Doğanın kalbinde yüzlerce ton organik kestane. Ancak ulaşması hiç de kolay değil. Bayağı bir uğraş istiyor, tırmanmak istiyor. Ben az önce tırmandım mesela, inemedim aşağıya. Sakarya ili Geyve ilçesinin adıyla anılan Geyve Boğazı'nda kestane bereketi yaşanıyor. Sabah çok erken kalkmak zorundasın. O da niye? Herkes geliyor çünkü. Biz genelde 6'da kalkmış oluyoruz, 6.30'da buraya varmış oluyoruz. Geyve ilçesinin kuzey girişinde bulunan Doğançay köyünün yüksek kesimlerinde yetişen yüzlerce ton organik kestane köylülere ekonomik gelir sağlıyor. Fakat kestane bulabilmek için sabahın erken saatinde ormanda uzun süre dolaşmak gerekiyor. Ben şu anda bir çantaya yakın topladım. 7 saattir topluyorum. Kış mevsiminin habercisi kestaneyi toplamak için rotamızı kameraman arkadaşım Mehmet Bal'la birlikte Sakarya Geyve'ye çevirdik ve duyduğumuza göre kestane daha çok yüksek kesimlerde yetişiyor. O yüzden Doğançay köyünü tercih ettik ve şu anda işte görmüş olduğunuz bu yolu tırmanacağız ve sizler için ormandan organik kestane avına çıkacağız. Elinde sopa olacak. Yaprakların altlarını karıştıracaksın. Anca o şekilde bulabilirsin. Şöyle görünenleri. Bu sene kestanemiz biraz zayıf. Hava şartlarından dolayı herhalde biraz daha şey oldu. Ama lezzeti şeyi çok güzeldir. Doğançay köyü adeta kestane severlerin buluşma noktası. Ancak köylüler bölgeye ticaret amaçlı dışarıdan gelenlerin ormanda kestane toplamasına tepkili. Köyümüze çok girip çıkan oluyor. Biz bunu daha çok köylümüzden alınmasından yanayız. Öbür türlü gelip de işte burada minibüslerle vatandaşlarımızı, işçilerimizi getirip köyümüze kestanemizi bizden önce topluyorlar. Doğançay köyünün yüksek kesimlerinden birine çıktık ve büyük bir gayretle kestane avımıza devam ediyoruz. Ancak zaman zaman elimize dikenler batabiliyor. Çünkü kestaneyi toplamak oldukça zahmetli. Görüyorsunuz böyle bir dikenli kabuğu var. İşte onu soyduktan sonra kestaneye ulaşabiliyorsunuz. Ancak ağaçlardan döküldüğü için zamanla o kabuklar aşınmış ve bu şekilde yüzeye çıkmış olan kestaneler de var. Onları bulursanız tabii ki şanslısınız. Aramaya devam ediyoruz. Bir tane daha. Bu sene kestanede az var. Yani herkesin yiyebileceği kadar. Geçen senelerde daha çok vardı. İnsanlar çuval çuval topluyordu. Elimizde sopamız, şu anda ağaçların diplerini, bitkilerin köklerini araştırmaya ve kestane toplamaya devam ediyoruz. Ormandan bir defa yuvarlanarak indiğimi hatırlamıyorum. Düşe kalka. Aynen, düşe kalka, otura, kaya kaya. Toplanan kestanelerin bir kısmı vatandaşlar tarafından tüketilirken bir kısmı da toptancılar ve bölge pazarlarında satılıyor. Ama yani biz severek yapıyoruz bu işi. 10 liraya satıyoruz her sene. Biz yiyorsak herkes yesin diyoruz.